bo pan słowik przed 9 miał być na kolacji. Tak się godzin wyznaczonych pilnie zawsze trzyma. A tu już 11 i słowika nie ma. Wszystko stygnie, zupka z łóżek na wieczornej rosie. 6 komarów nadziebanych w konwajowym sosie. Motyl z rożna przyprawiany gęstym cieniem z lasku. A na deser? Torty z wieprzyka w księżycowym blasku. Może mu coś się zdarzyło? Może go napadli? Szare piórka oskubali? Srebrny głosik skradli? To przez zazdrość, to skowronek, zwany skowroniątek. Piórka, głupstwo, bo odrosną, ale głos, majątek. Nagle zjawia się pan słowik, poświstuje, skacze. Gdzieś ty latał, gdzieś ty fruwał, przecież ja tu płaczę. A pan słowik słodko ćwierka. Wybacz moje złoto, ale wieczór taki piękny, że szedłem piechotą. Baśń o domu, w którym straszę, w którym zawsze przed północą strach pięścią mur łomocą, aż psy wyją w niebo głosy, aż na głowie stają włosy, aż na strych puszczyk wrzeszczy, księżyc zaś dostaje dreszcz. Ale ja wam powiem szczerze, w jedną tylko bajkę wierzę, spośród całej bajek rzeszy. Baśń o domu, który śmieszy. W obu domu przed północą gwiazdki spoza szybki chodzą. Na suficie tańczy pająk, sienie aż się pokładają. I trzepocą w świetle słonku ćmy wesołe łaskotki. Gdybyś w takim domu usnął, te łaskotki sen twój usną. Aż tak będzie uśmiechnięty, jakby go ktoś łechnął pięty. Widząc w lustrze swe odbicie, sen się bawi znakomicie. Krąży jak na karuzeli, wszystkich śpiących rozweseli. To jest dom najbardziej wesół, lecz niestety bez adresu. Sam go znajdziesz, kiedy zaśniesz. Może to jest dom właśnie? Płacze pani słowikowa w gniazdku na akacji, bo pan słowik przed 9 miał być na kolacji. Tak się godzin wyznaczonych zawsze pilnie trzyma, a tu już po 11, a słowika nie ma. Wszystko stygnie, zupka z muszek na wieczornej rosie, 6 komarów nadziewanych w konwaliowym sosie, motyl z rożna przyprawiony gęstym cieniem z blasku, a na deser tort z wietrzyka w księżycowym blasku. Może mu się co zdarzyło? Może go napadli? Szare piórka oskubali? Srebrny głosik skradli? To przez zazdrość! To skowronek z bandą skowroniątek. Piórka.
dziadostwo, bo odrosną, ale głos, majątek. Nagle zjawia się pan Słowik. Poświstuj, skacz. Gdzieś ty latał, gdzieś ty fruwał, przecież ja tu płaczę. A pan Słowik słodko ćwierka. Wybacz, moje złoto, ale wieczór tak piękny, że szedłem piękny. Leniwa ryba płotka przycupnęła obok płotka. Och, znudziło mi się morze. Tu osiądę. Albo może popróżnuję ze 3 lata. Tam, gdzie smog wawelski lata. Nie rób tego! Smog je lenie! Ostrzegał ją jelenie. Z żerądzią w metrze paczki, łykam jodły i 3 paczki. Wczoraj w nocy znikł naleśnik, potem cyrk, z rana leśnik. Wszystko to smom się z gabina. Potwór połknął beczkę wina. Zdeptał łapą bosą siatki z zakupami. Bo sąsiadki, idąc z targu, w głos się śmiały. A smoczysko, stwór nieśmiały. Czyżby ze mnie śmiać się śmiały? Gdy zgłodnieje, to z jesionkę i przedpokój i jesionkę. Albo tuzin nastolatek i nie zniknie na 100 latek. Lecz wciąż zęby będzie szczerzył, uprzedzali ludzie szczerzy. Każdy tutaj ma nadzieję, że na siarkę się nadzieje, ten dziwoląg nie na żarty. Wtem smok ryknął nie na żarty. Rybkę też bym zjadł do skoku. I szykował się do skoku. Płotka, by ratować życie, migiem się ukryła w rzecie. A smok żwawo szedł spięty, ale jednak był zbyt spięty. Więc podobno padł pod wieżą. Jednak ludzie w to nie wierzą. Trzymają w kieszeniach spodni.
chodzą do tyłu, bo tak jest modniej, wciąż bałaganią, nie ścielą łóżek i na wyścigi skaczą w kałuże, a mają przy tym morze radości. Kiedy wypada dzień niegrzeczności? W lutym, kolego. A tak dokładnie to 30. Yeah.